Halo semuanya, selamat datang di channel Solusi TV. Di video kali ini kita akan membahas bagaimana cara mengaktifkan efek suara Dolby Atmos di handphone Xiaomi. Sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa di subscribe dan juga nyalakan tombol lonceng notifikasi agar kalian tidak tertinggal oleh video-video terupdate dari Solusi TV. Oke deh, kalau gitu kita langsung aja ke videonya. Teman-teman juga bisa tonton video saya tentang bagaimana cara mengunci aplikasi di handphone Xiaomi. Video bisa teman-teman cek di pojok kanan atas ini. Oke teman-teman, jadi di sini buat teman-teman yang belum tahu bahwa di handphone Xiaomi ini ada fitur Dolby Atmos ya teman-teman, yang mana di situ kita bisa mendengarkan suara baik itu musik ataupun menonton lainnya itu dengan efek suara yang lebih bagus lagi. Nah, bagaimana cara mengaktifkannya? Teman-teman bisa buka setelan. Lalu di sini teman-teman buka suara dan getaran. Teman-teman scroll ke yang paling bawah, di situ ada efek suara, teman-teman langsung klik. Lalu di situ teman-teman bisa lihat ada Dolby Atmos atau efek Dolby. Teman-teman langsung aktifkan saja. Nah, ini teman-teman bisa atur juga ya untuk presetnya, ingin preset yang dinamis, video, musik, atau suara. Teman-teman bisa bandingkan ya saat teman-teman sudah mengaktifkan efek Dolby Atmos ini dan sebelum. Nah, ini untuk mengatur equalizernya teman-teman bisa atur juga. Sangat berbeda ya teman-teman saat kita mengaktifkan efek Dolby Atmos sama tidak mengaktifkan efek Dolby Atmos ini. Suara yang dihasilkan di handphone kita itu jadi terdengar lebih nyata dan lebih besar dengan menggunakan efek Dolby Atmos ini. Jadi lebih enak didengar di telinga kita, apalagi saat kita mendengarkan musik. Buat teman-teman yang suka mendengarkan musik, teman-teman saya rekomendasikan untuk mengaktifkan efek Dolby Atmos ini. Gampang banget kan teman-teman caranya, teman-teman bisa langsung coba aja. Oke semuanya, itu dia video kali ini bagaimana cara mengaktifkan efek suara Dolby Atmos di handphone Xiaomi. Semoga membantu. Selain video ini, saya juga membuat video tentang bagaimana cara menonaktifkan WhatsApp tanpa perlu mematikan data internet. Video bisa teman-teman cek di link deskripsi di bawah sini. Jangan lupa like dan subscribe untuk terus dukung channel Solusi TV agar bisa terus berkembang dan memberikan solusi-solusi menarik lainnya. Terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa.